بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай ялхалгӀа йолу мажлис ю, персойн мохк схьабаккхар дуьйцуш дӀаяхана йолу мажлисехь вай хьехийра Ан-Намарикъ олуш йолу меттехь хилла болу тӀом а, бусулба наха оцу меттехь толам баккхар а. И тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа бусулба наха кхин а шина тӀамехьа толам баьккхина цара. Ас-Сакъатия олуш йолу меттехь а, Бакъис Яса олуш йолу меттехь а. ТӀаккха Рустум чӀогӀа цецваьлла, Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, бусулбанех нисса ах эскар эцна дӀавахханашехьа, бусулба наха дохуш долу толамеха цецваьлла иза. Шен гондахьа болчаьрга хаьттина цо: «Бусулба нахана дуьхьал уггар чӀогӀа муьлхарг ву вай тӀеман куьйгалхойх?» ТӀаккха цунна гондахьа болчара аьлла: «Бахман Джазувайх бохуш верг бусулба нахана дуьхьал уггара чӀогӀаниг ву», аьлла. ХӀинццалца бусулба нахана дуьхьал долу тӀемашкахьа дакъа лаьцна ца хилла и Бахман Джазувайх бохуш верг. Хьалха дӀаяхана йолу мажлисашкахь хьехийра вай, бусулба нахана дуьхьал тӀом бан вогӀуш волуша, шайн паччахь цомгуш а хилла, юхаваханера иза. ТӀаккха Рустума цара шега иштта аьлча, бусулба нахана дуьхьал тӀом бан ша арадоккхуш долу эскар коьрте хӀоттийра иза. Доккха эскар кечдинера Рустум. 70 000 тӀемало кечвинера цо бусулба нахана дуьхьал. Оцу эскарна 10 пил а деллера цо. ХӀинццалц вай хьехийна долу тӀемашкахьа персой эскарш юккъехь хуьлуш долу цхьана пило бусулбанех эскаршна деш хилла долу зенаш хьехийра вай. Бусулбанех эскарш юккъехьа цо айбеш хилла болу кхерам хьехийра вай. ХӀинца тӀедогӀуш долу бусулба нахана эскар юккъехьа 10 пил ду. Цул сова Рустума шайн паччахьашций бен арайоккхуш йоцу байракх дӀаелира оцу эскаре. Оцу эскара дог-ойла айярхьама, уьш оцу тӀам тӀехь сутур бархьама, цӀаллиг цӀа а паччахьашций бен арайолуш йоцу байракх оцу эскаре дӀаелира цо. ТӀаккха и эскар догӀуш дуй хиъча, Абу Ӏубайд, рахьимахуллахӀ, шен эскар а эцна, дуьхьал вахара царна. Кхисс ан-НатӀиф олуш йолу метте хьалавахара иза, Фурат олуш долу хин йистехь йолу. ТӀаккха дукха хан ялале персой эскар оцу хина вукху агӀор тӀедеара, Фурат олуш долу хин. Бусулба нах оцу хин малх бузехьа хилла, персой эскар оцу хина малх балехьа тӀедеана бусулба нахана. Шайн коьртехь Бахман Джазувайх волуш. Оцу хин тӀехула тесна цхьа жима тӀай а хилла. Персоша геланча ваийтина бусулба нахана тӀе: «إما أن نعبر إليكم وإما أن تعبروا إلينا», аьлла, кехат даийтина цара. Шу тхо долчу сехьа довла, я тхо шу долчу дехьа довла аьлла. Цхьа долу эскар вукху эскар латтана тӀе дехьа дала дезаш хилла. ХӀунда аьлча шиъ эскар оцу хинна цхьацца агӀора лаьтташ хилла дера. ХӀоккхахьа Ӏумар ибн ал-ХаттӀаба, радияллаху Ӏанху, Абу Ӏубайдега дина долу хьехар, цо цуьнга дина долу весет дагадоуьйту вай. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб аьллера Абу Ӏубайдега: «Хьайн къайле гучу ма яккхалахь. Хьайн къайле хьайн даг чохь мел ю, хьайн болх керахь болуш ву хьуна хьо». Пайхамар асхьабех дага ца волуша, хӀумма а ма делахь баьхнера цуьнга Ӏумар. Амма Абу Ӏубайд, рахьимахуллахӀ, оцу персоша ваийтина волу геланчийн хьалха шен накъостех дагавийла волавелира иза. Шен къайле оцу геланчан хьалха гучуяьккхира цо. Абу Ӏубайда шаьш хилла а дехьа девр ду элира. Амма пайхамар асхьабаш, ридвануллахӀи Ӏалайхим, дехьа ма вала бохуш бара цуьнга. Хьо дехьа валахь, нагахь санна оцу тӀамехь вай эшахь, юхадовла меттиг хир бац вайн, дехьа ма вала, элира массо а асхьабаша а цуьнга. Амма Абу Ӏубайд ша бохучун тӀера волуш вацара. Иштта шен накъосташций церан и къамел дӀадоьдуш долуша ваийтина волу геланчо кхин а карзахваьккхира Абу Ӏубайд. Оцу дехьа долу тхан эскарш шу сехьа довла дехьара дац аьлла, хеташ ду хьуна, элира оцу геланчо. ТӀаккха Абу Ӏубайд, рахьимахуллахӀ, кхин а карзахвелира. Дехьа девр ду вай аьлла сацам бира цо. ТӀаккха кхин дан хӀума а ца хилла, бусулба нах цунна муьтӀахь хилира. Иштта бусулбанех эскар оцу жимачу тӀай тӀехула дехьа дала доладелира. Оцу тӀайла дехьа бевллачул тӀаьхьа бусулба нахана аьрру агӀор а хи ду, аьтту агӀор а хи ду царна, букъ тӀехьа а хи ду царна. Хьалха лаьтташ персойн эскарш ду царна. Иштта хино го бина долу оцу готта латтана тӀе дехьаделира бусулбанех эскар. И хьал гуш волу Мусаннас юха а насихьат калдаьккхира Абу Ӏубайдан. «إنما تلقي بنا إلى الهلكة», элира цо, вай хӀаллакьхилар чу кхуьйсуш ву хьо, дехьа ма валахьара хьо аьлла. Амма Абу Ӏубайда, рахьимахуллахӀ, ла ца дуьйгӀира цуьнга. Вай хьаха ма-дарра, персой эскаршца 10 пил хилла. Царех уггара а доккханиг кӀай пил олуш дерг хилла. И тӀелеттача, вуьш тӀелетташ хилла, и юхадаьлча, вуьш юхадовлуш хилла. Иштта массарелла а хьалхадаьккхина хилла и пил. ТӀаккха бусулбанех эскар оцу метте сехьадаьлча, персой бусулбанахана тӀелата дӀабуьйлабелира. Бусулбанех говраша оцу пилех къаьхкина, бусулбанех гӀаш долуш долу эскар хьеша а хьоьшуша, юхаевдира уьш кхераелла оцу пилех. ХӀуъа дича а бусулбанахий шайн говраша юха ца ерзаелира. Шайн хьал оццула галдолуш лаьтташ доллушехьа бусулбанаха юха а ца бевлира оцу латтана тӀера. Юханехь хилла сехьа ца бевлира уьш. Абу Ӏубайд, рахьимахуллахӀ, юхавала лууш вацара иза. ТӀаьххьалца цаьрца тӀом бан лууш вара иза. Бусулбанех говраш церан пилех кхераелла уьдуш гича, Абу Ӏубайда бусулбанахе амар дира, шайн говраш тӀера вахьа а диссий, гӀаш бе тӀом аьлла. Иштта бусулбанех герзех цхьа герз дӀаделира. Говраш тӀера вахьа биссарца ницкъа мелла а гӀелбелира церан. ТӀаккха тӀом чӀагӀбелча, оцу пилаша бусулбанахана ницкъ бан баьлча, хало ян яьлча, Абу Ӏубайда элира: «И пил муха де деза, алийша шега», – аьлла, мохь туьйхира цо. ТӀаккха хуучо элира цуьнга пил муха де деза. ТӀаккха цул тӀаьхьа Абу Ӏубайд оцу кӀай пилан тӀелетира иза, и де негат долуш. Оцу тӀерниг вахьа а ваьккхина вийра цо, амма пил делуш дацара цуьнга. ТӀехьара шина кога тӀе а хуьттуш, шен ма-хуьллу Абу Ӏубайд хьаша гӀерташ дара и пил, амма Абу Ӏубайд, рахьимахуллахӀ, къарлуш вацара. ТӀаккха ша лер ву аьлла шена хетаделча, бусулбанех хьал чӀогӀа тишделча, мохь туьйхира цо шен гондахьа болчаьрга. Нагахь санна ша дӀавалахь, эскар амир хьенех ву шуна, иза дӀавалахь, хӀара ву шуна, иза дӀавалахь, хӀара ву шуна аьлла, бархӀ стаг вагарвира цо. Цо вагарвина волу ворхӀ а Сакъиф тайпанех вара. Цхьаъ цуьнан кӀант вара царех, цхьаъ цуьнан ваша а вара. Амма бархӀалгӀаниг иза Ал-Мусанна бну Хьариса вара, радияллаху Ӏанху. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа уггар хьалха бусулбанех коьрте хуттар верг, пайхамар баккхий асхьабех цхьаъ цо хаьржинехь гӀолехь хир дара, амма Абу Ӏубайда иза ца дира цо. ВорхӀ стаг цӀе яьккхинчул тӀаьхьа бархӀалгӀа аьллера цо, Ал-Мусанна бну Хьариса хир ву шуна ворхӀалгӀаниг дӀавалахь аьлла. ТӀаккха оцу пиллаца тислуш воллуш волу Абу Ӏубайд, оцу пилло тоьхначу хӀуманна лаьтта вахьа вуьйжира иза. И лаьтта вахьа вуьйжча, пилла даха а дахана, цунна тӀекхеттина, ватӀийна дӀаваьккхира цо Абу Ӏубайд, рахьимахуллахӀ. И дӀаваьллачул тӀаьхьа цо уггар хьалха цӀе яьккхинарг дӀахӀоьттира бусулбанех коьрте, кхидӀа тӀом дӀабахьа. Иза а дӀакхелхира. И дӀакхелхинчул тӀаьхьа шоллагӀниг дӀахӀоьттира. Иза а дӀакхелхира. Иштта кхоллагӀниг, виълагӀниг, пхиълагӀниг, шаберш дӀакхелхира уьш. ТӀаьххьара а рогӀа Мусаннана тӀекхечира. ТӀаккха оцу хан чохьа и хьал чӀогӀа холчу даьлла, персоша тӀех сов шайн ницкъ барна цхьаболуш болу бусулба наха оцу тӀай тӀехула юхабовла бовда хӀиттира. ХӀинццалц цӀаллиг цӀа а хилла хӀума дацара бусулба наха тӀемашкара бовдаш, амма хӀокхахьа хьал дукха тӀех чӀагӀдаларна цхьаболуш болу бусулба наха оцу тӀай тӀехула юха а бовлуша идабевлира уьш. Иштта хӀоттина долу хьолера юхавалар, иза шариӀатехь тӀамера вадар лоруш дац иза. ХӀунда аьлча цхьаболуш болу Ӏелам наха нагахь санна мостагӀа шозза сов валахьа юхавала мегар ду аьлла. Амма хӀокхахьа мостагӀа бусулба нахел ялхоза, ворхӀоза сов хилла. ТӀаккха иштта бусулба нах оцу тӀай тӀехула уьдуш шена гича, цхьамма ваха а вахана, тур тоьхна, и тӀай хадийра цо. «ВаллахӀи, бусулба нах тӀамера уьдур ма бац», – аьлла, и тӀай хадийра цо. ТӀаккха Мусаннана тӀе хьавалийра и тӀай хадийнарг. Мусаннаса туьйхира цунна, тӀай хӀунда хадийна ахь аьлла. ТӀаккха и тӀай хадийначо элира, бусулба нах тӀамера бовда ца лиънера суна, цундела хадийна аса иза аьлла. ТӀаккха Мусаннас элира: «إن هذا ليس بفرار», хӀара вадар дац хӀара. ТӀамера вадар лоруш дац хӀокху меттера вай юхадовлар, элира цуьнга Мусаннас. ТӀаккха шен эскаре мохь туьйхира цо: «يا عباد الله, хӀай АллахӀ лай, إما النصر وإما الجنة». ялсамане я толам, оцу шиннех цхьа дерг хир ду вайна аьлла мохь туьйхира цо. Цул тӀаьхьа бусулба нахех цхьана тобане амар дира цо и тӀай дӀанисде аьлла. Бусулба нахана юккъехьа иман диллина болу персойха цхьацца нах хилла. И тӀайнаш дан хууш, и дӀанисдан хууш, оцу тӀехьа говзалла йолуш нах хилла. Оцу наха цийний бусулба нехан цхьа тоба яхийтина цо и тӀай юханехьа дӀанисдан. И тӀай тӀаккха бусулба наха дӀанисдинчул тӀаьхьа шен эскар оцу хил сехьадаккха волавелира Мусанна. Бусулба нахех уггара а майра берш хьабуьйла шена улле дӀахӀитта, элира цо, тӀай лардан. Керста нахе и тӀай хада ца дайта. ТӀаккха ван а веана цунна улле дӀахӀоьттира Ӏасим ибн Ӏамр. Иштта Зайдул Хайл олуш верг а, иштта Кайс ибн Салит олуш верг а, уьш бахка а баьхкина, Мусаннан улле дӀахӀоьттира. ТӀай лардеш бара уьш бусулба нехан эскар дехьадаьлла даллалц. Дехьадолуш долу эскаре мохь туьйхира Мусаннас: «اعبروا على هينتكم ولا تفزعوا». Шайн паргӀат дехьадовлалаш аьлла мохь туьйхира цо. Кхера ма кхералаш, «فإنا نقف من دونكم». Шу лардеш, цаьрга тӀай хада ца дайта, тхо хӀокху лаьттара долуш ду шуна. «والله لا نزايل حتى يعبر آخركم». Валлахи, хӀокху меттера дӀадевр ма дац тхо, шух тӀаьххьара верг дехьаваллалц, элира цо бусулба нахе. Иштта бусулба наха цхьацца волуш, шишша волуша оцу тӀай тӀехула дехьабовла дӀабуьйлабелира уьш. Бусулба нехан декъий чӀогӀа совдевллера оцу меттехь. Бусулба нехан цӀех хьалавизнера и меттиг а, гондахьа долу хиш а. Оцу меттера кӀелхьара бовла гӀерташ дуккха а бусулба наха хи буха ихна а дӀакхелхира. ТӀаккха бусулба нехан тӀаьххьара волу шахӀид а оцу тӀай тӀехь хилира, Сувайд ибн Кайс бохуш волу пайхамаран цхьа сахьаби. Ткъа оцу тӀай тӀехула тӀаьххьара сехьаваьлларг иза Ал-Мусанна ибн Хьариса вара, радияллаху Ӏанху. Бусулба нехан ша долу эскар оцу тӀай тӀехула дехьадаьлла даьллачул тӀаьхьа, тӀаккха ша сехьавелира иза. Ша сехьаваьлла ваьлча, и тӀай хадийра цо персой сехьа ца бовлийта. Малхбуза хан хилла бусулба нехан эскар оцу тӀай тӀехула сехьадаьлла даьллачу хенахь. Цундела тӀейогӀуш буьйса йолу дела персой кхин тӀаьхьа ца богӀуша бусулба нахана севцца, хӀунда аьлча буьйсанна тӀемаш деш ца хилла цара. Иштта бусулба нехан оцу меттера мелла а гена дӀабовла аьтто хилла. Нагахь санна бусулба нах оцу меттехь биснехьара, тӀаьхьа тӀейогӀучу Ӏуьйренна персой сехьа а бевлла, бусулба нехан эскар диснарг а хӀаллакдер дара цара. Оцу тӀамехьа ведда волу бусулба стаг 2000 хилла. Царех цхьаберш Мадинате дӀакхаьчна оцу тӀамера бевдда. Бусулба нахех 4000 стаг декъала хилла оцу тӀамехь. 8000 долу бусулба нехан эскарх 2000 ведда, 4000 декъала хилла. Декъала хиллачарех дукхахберш Сакъиф олуш долу тайпанех бара. Бадр-гӀазотехь, Ухьуд-гӀазотехь пайхамарций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазоташкахь хилла болу къонахий бара оцу тӀамехь дӀакхелхина болу дукхахберш. Бусулба нахана чӀогӀа холчу баьллера эццахь хилла болу шайн эшам. Уггар хьалха АллахӀан къинхетам бахьана долуш, цул тӀаьхьа Мусанна бусулба нехан коьрте хӀоттар бахьана долуша, диссина долу эскар кӀелхьарделира оцу тӀамехь. Оцу тӀамехь дӀакхелхина волу Абу Ӏубайд ибн МасӀуд ас-Сакъафи, рахьимахуллахӀ, чӀогӀа майра стаг вара иза, дог дуьззина ийман долуш стаг вара иза. Джихаде кхойкхуш Ӏумар мохь тоьхначу хенахьа уггар хьалха цунна жоп делларг вара иза. Бусулба нахана персой пийлаш беш болу ницкъ шена гича, церан уггар доккха долу пил дехьажнера иза. Мало ца еш, цуьнца лата а леттинера иза, амма АллахӀан пурбанца дӀакхелхира иза. ТӀемаш майралле, иймане уггар хьалха хьашт хилар санна, говзаллига, тӀеман хӀиллане хьашт ду и тӀемаш. Цхьаболуш болу Ӏелим наха аьлла, нагахь санна ши стаг валахь, цхьаъ дика ийман долуш, амма тӀеман говзаллех кхеташ воцуш, важа ийман лахара долуш, шеца Ӏеса хӀуманаш долуш, амма тӀеман говзаллех дика кхеташ и валахьа, тӀеман говзаллех кхеташ верг хьалхавоккхур ву, иза коьрте хӀоттор ву, хӀунда аьлча цо шен говзаллица бусулба нехан эскар кӀелхьардоккхур ду цо. Амма вукхо ша ийман долуш дика стаг и валахь а, тӀеман говзалла шена ца йовзаре терра, бусулба нехан эскар хӀаллакдайта тарло цо аьлла Ӏелим наха. АллахӀ Дала къинхетам бойла Абу Ӏубайдех а, иштта дӀа мел кхелхина волу бусулба нехан муджахидех а. 23-чу ШаӀбан дийнахь хилира и тӀом, Мавкъиӏатул-Джиср олуш болу тӀом. Оцу меттехь и тӀай хилла дера, бусалба нах оцу тӀайл дехьа бевлла дера, Мавкъиӏатул-Джиср аьлла цӀе тиллина оцу тӀаман. Абу Ӏубайд, вай хьаха ма-дарра, ШаӀбана кхоллагӀчу дийнахьа Иракий схьакхаьчнера иза. Уггар хьалхара болчун тӀом а Ан-Намарикъ олуш берг бара, бархӀалгӀачу ШаӀбан дийнахь. Цул тӀаьхьа Ас-Сакъатия олуш болу тӀом бара, шийтталгӀачу ШаӀбан дийнахь. Цул тӀаьхьа Бакъис Яса олуш болу тӀом бира цо, вуьрхӀитталгӀачу ШаӀбана дийнахь. Цул тӀаьхьа хӀара тӀом а 23-гӀачу ШаӀбана дийнахь хилла. Оцу 20 де хан чохьа Абу Ӏубайда, рахьимахуллахӀ, кхаа тӀамехь толам баьккхина цо, хӀинца вай бийцина болу тӀамехьа эша а эшна иза. ХӀокху тӀамехьа бусалба нехан ах эскар хӀаллакьхилла, диссина долу эскар дедда Мусаннаца, радияллаху Ӏанху, 2000 тӀеман лобай виссина ца хилла. ТӀаккха Мусаннаса шайн эшам хабар Мадинате дӀадахьийтира цо Ӏабдуллахь ибн Зайд бохуш волчуьнга. ТӀаккха Мадинате Ӏабдуллахь ибн Зайд дӀакхаьчча, Ӏумар минбар тӀехь вара нахана хутӀбат деш. ТӀаккха Ӏумар лерий а вахана, хабар довзийтира цо Ӏумарна. Ӏумар вилхира. Амма нахана дӀахаа дезаш хабар дара иза, хӀунда аьлча Мусаннана гӀо дан юханехьа тӀемалой бара гулбан безаш. Цундела нахана и хабар дӀахаийтира Ӏумар. Ӏумар элира: «Рахьималлаху Аба Ӏубайдин, АллахӀ Дала къинхетам бойла Абу Ӏубайдех. Лав лам ястакътил вансахьаба лакунна лаху фиатан». Ша велла дӀаваллалц тӀом ца беш, оцу тӀамера и юхаваьллехьара, вай цунна тоба хир ма яра. Вай цунна тоба хир ма яра, хӀунда боху Ӏумар? АллахӀа Къуръан чохь тӀамера юхавала магийна долу шина бахьанех цхьа бахьана ду, кхечу тобанна тӀе ваха хьо юхаволуш валахь. Цундела боху Ӏумар, нагахь санна и юхаваьллехьа, и шена тӀевогӀуш йолу тоба вай хир ма яра. ТӀаккха боху Ӏумар: «Валакин къаддараллаху ва ма шаа фаӀал». Амма АллахӀа иштта яздина хилла-кх иза. АллахӀан иштта лиъна хилла иза, шена лиънарг дан а дина цо, аьлла Ӏумар. Цул тӀаьхьа Мадинате схьакхаьчна оцу тӀамера бевдда болу бусалба нехан тӀемалой, боьлхуш схьакхаьчна уьш, ва муха девди вай, юха муха девли вай бохуша, чӀогӀа боьлхуш схьакхаьчна уьш Мадинате. Бусалба нахана чӀогӀа доккха эхь хилла тӀамера вадар, тӀамера юхавалар доккха эхь хилла царна. ЦӀаллиг цӀа а хӀинццалца цу тайпа хӀума бусалба нахе даьлла а ца хилла. МостагӀчун хьалхара бусалба стаг вадар бохуш долу хӀума хӀинццалца бусалба нахана юккъехьа хилла а ца хилла. ТӀаккха Ӏумара церан дегнаш хьостуш, уьш синтеме беш: «Иннани лакум фиа», аьлла цо, со шуна тоба ю. Шу девда лоруш дац, амма кхечу тобанна тӀе даха юхадевлла санна лоруш ду шу. «Иннани лакум фиа», боккъалла а со шуна тоба ю, аьлла цаьрга Ӏумар. «Ва ла юӀадду хӀазал амру фирара». ХӀинца аш динарг и тӀамера вадар лоруш дац, аьлла цаьрга. Иштта церан дегнаш хьостуш, уьш синтеме беш хилла Ӏумар гуттара а. Оцу бевдчарна юккъехь хилла МуӀаз ал-Къари олуш верг. Ша гуттара а ламазан бусалба нахана хьалхаваьлча, тӀамера вадар дуьйцуш долу аяташ ша дешча, чӀогӀа воьлхуш хилла иза. ЧӀогӀа новкъа догӀуш хилла цунна оцу дийнахьа шаьш юхадовлар. ТӀаккха Ӏумар олуш хилла цуьнга, радияллаху Ӏанхум: «Иннака ласта мин ахли хӀазихил ая». Оцу аята охӀланех вац хьо, оцу аят юкъавогӀуш вац хьо, оцу аятехь вуьйцуш верг хьо е хьан накъостий бац хьуна, олуш хилла цуьнга Ӏумар. Иштта Ал-Мусанна, радияллаху Ӏанху, шен диссина долу эскар а эцна, оцу меттера дӀаваьллачул тӀаьхьа Ал-Хьафир олуш йолу метте схьакхечира иза. Амма персойн цхьайолу тобанаша бусалба нахана тӀаьхьаяьхкинера, бусалба нах берш а хӀаллакбан лууш. ТӀаккха Мусаннана и тоба йогӀуш юй хиъча, шен диссина долу эскар юккъера цхьа тоба хьа а хаьржина, оцу керстанехан шаьш баьккхина болу толамца даьлла долу церан самукъа дохо вахара иза. Оцу тобанна тӀелата вахара иза. Цаьрцийний боккха тӀом бан лууш вацара иза, амма оцу тобанна тӀе а летта, оцу керстанна жима зе дан негат долуш аравелира и шен эскар юккъера цхьа тоба хьа а хаьржина. Уллайс олуш йолу метте хьалавахара иза. Хьалха Халид ибн ал-Валид коьртехь а волуша, бусалба нах тӀом бина хилла йолу метте, Уллайс олуш йолу метте хьалавахара иза. ТӀаккха оцу метте хьалакхаьчча, цигахьа персой Цхьа тоба карийра цунна, Фурат олуш долу хин йистехула охьайоьдуш. ТӀаккха Мусаннас вахана оцу тобанна го бина, и йолу тоба а хӀаллакйина дӀаяьккхира цо. Цо йийна йолу оцу тобанна юккъехьа Джабан бохуш верг вара, хьалха Уллайс олуш болу тӀамера ведда волу. Цул тӀаьхьа цхьа бусалба стаг Ӏеха а вина, Ан-Намарикъ олуш болу тӀамехь кӀелхьара ваьлла волу. Иштта оцу тобанна юккъехьа персоша бусалба нахана тӀе ваийтина хилла волу геланча а вара, Абу Ӏубайд карзахваьккхина хилла волу. Иштта и тоба хӀаллакйина цхьаъ дийна ца вуьтуш дӀаяьккхира бусалба наха. Эццахь хилларг доккха хӀума дацахь а, персошна чӀогӀа новкъа деанера и хӀума, хӀунда аьлча Джабан бохуш волу церан воккха куьйгалхо вийна бусалба наха оцу тӀамехь, цара ваийтина хилла волу геланча а вийна. Иштта бусалба нехан чӀогӀа самукъа а даьккхинера оцу хӀумано. Оцу хан чохь Ӏумара, радияллаху Ӏанху, бусалба нахех бевдда Мадинате дӀакхаьчна хилларш, церан дог эцна, уьш синтеме бина, юханехьа Мусанна волчу Мусаннана гӀо дан хьабахкийтира цо уьш. ТӀаккха уьш хьакхачарца Мусаннаца 4000 тӀемало вовшахкхийтира. Оцу меттехь долуш долу персой эскаршка хьаьжча, чӀогӀа кӀезиг эскар ду иза, чӀогӀа кӀезиг ницкъ бу иза. Цундела Ӏумар ибн ал-Хаттаба, радияллаху Ӏанху, массо а нахе кхайкхам бира цо, массо а тайпанашка кхайкхам бира цо, шайна юккъехьа тӀом балур болу нах схьабахкийта ша волчу аьлла. Иштта цо кхайкхам бинчул тӀаьхьа Ӏумар волчу веара Джарир ибн Ӏабдиллах олуш верг. Пайхамаран сахьаби ву иза. Шамехь хилла и цигахь долуш долу бусалба нехан эскаршций тӀом беш. Амма МавкъиӀатул-Джиср олуш болу тӀамехь бусалба нах эшнаш йина хиъча, цигахь шен волуш волу куьйгалхочуьнгара пурба а даьккхина, Ӏумар волчу хьавеана иза. Ӏумарера пурба даьккхина цо, Бажила олуш долу шен тайпа вовшахтоха пурба ло шена аьлла. Бажила олуш долу тайпа Ӏаьрбой гӀайре мел ю даьржина Ӏаш тайпа хилла иза. Цул хьалха Абу Бакрега и пурба дехна хилла цо шен тайпа вовшахтохийта шега аьлла. Амма Абу Бакра шен тайпа вовшахтоха цунна пурба ца луш, Шаме дӀавахийтина иза. Амма хӀинца Ӏумара Джариран пурба делира тайпа вовшахтоха. Цул тӀаьхьа Джарира массо а Ӏаьрбой махкашкахула волавелла шен тайпа гулдира цо. Дукха хан ялале, 2000 тӀемало валош Ӏумар волчу хьавеара иза. Джарир, радияллаху Ӏанху, ислам дин тӀелацале, Ӏаьрбой баккхийчу эланех цхьаъ вара иза. ИтлагӀа хиджри шарахь исламе веана иза. Пайхамар дӀавалале, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа кӀеззиг хан хьалха. ТӀаккха ислам дин тӀелаца пайхамар волчу веанчу хенахь пайхамар хаьттина цуьнга: «لم جئت, хӀунда веана хьо?» аьлла. «جئت لأسلم», аьлла Джариро. «Ислам дин тӀелаца веана со, исламе ван веана со», аьлла. ТӀаккха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена улле гӀайба а биллина, ваха хаийна иза. ТӀаккха аьлла пайхамара: «إذا أتاكم كريم قوم فأكرموه». Шаьш долчу веача къоман сий дерг, цуьнан сий делаш, цхьана къомо лоруш верг, царна юккъехь сий дерг шаьш долчу веача, цуьнан сий делаш, аьлла пайхамара. Джарир боху, радияллаху Ӏанху, цул тӀаьхьа пайхамар цкъа а шега хьаьжна ма вац, велалуш бен. Ша ган мел го пайхамара къежара шена боху. Къежний бен я пайхамар шега хьаьжна ма вац, аьлла Джарира. Ӏумара аьлла, радияллаху Ӏанху: «والله إني لأرى جريرا يوسف هذه الأمة». Валлахи, Джарир хӀокху уммат Юсуф ма хета шена, аьлла. Джарир, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа куц-кеп долуш, чӀогӀа товш стаг хилла иза. Цундела Ӏумара хӀокху уммат Юсуф хета шена иза аьлла. Шел воккхачунна а, жимачунна а массеран гӀуллакхе хьожуш хилла Джарир. Анас ибн Малик боху: «والله كان يخدمني جرير بن عبد الله وكان أكبر مني سنا». Валлахи, Джарир ибн Ӏабдиллах сан гӀуллакхе хьажа ма хьажара, и суна гӀуллакх ма дора цо, соьлла а воккха ша воллушехь. Иштта массеран гӀуллакхе хьожуш, массаьрца а тарлуш, чӀогӀа бусалба нахана юкъехь лакхара меттиг йолуш стаг хилла Джарир. Иштта Ӏумара аьлла цуьнга: «يا جرير, хӀай Джарир, والله كنت سيدا في الجاهلية وأنت سيد في الإسلام». Валлахи, джахилият хенахь эла ма вара хьо, хӀинца ислам дине веача а, ислам динехь волуш а эла ма ву хьо, аьлла цуьнга Ӏумара. Оццул еза, Оццул лераме шен бусулба нахана юкъахь меттиг йолуш волу Джарира, радияллаху Ӏанху, 2000 тӀемало валийна Ӏумар ибн ал-Хаттабана схьа. ТӀаккха Ӏумара хаьттина цаьрга: «Мича даха лаьа шуна?» Оцу заман чохь Шамехь ду бусулба нехан дӀадоьлхуш тӀемаш, Иракехь ду, муьлхачу агӀор даха лаьа шуна аьлла. ТӀаккха оцу эскаро Шаме даха лаьа шайна аьлла. Шаме даха лаам бу шайн аьлла. Амма Ӏумара, радияллаху Ӏанху, Ираке гӀо аьлла цаьрга. Шамехь болчарна АллахӀа толам белла, церан гӀуллакх атташ даьлла, амма Иракехь болу шун вежарий чӀогӀа холчахь бу. Царна тӀе бала беана, эшам беана царна тӀе. «فاذهبوا وانصروا إخوانكم». ДӀагӀо шайн вежаршна гӀо де аьлла цо цаьрга. ТӀаккха Ӏумара бохучунна реза а хилла, Ираке дӀабахана уьш, Джарир ибн Ӏабдиллахь шайн коьртехь волуш. Цул тӀаьхьа Кинана олуш долу тайпана юкъара нах баьхкина Ӏумар ибн ал-Хаттаб волчу, радияллаху Ӏанху, шайн коьртехь ГӀалиб ибн Ӏабдиллахь волуш. Пайхамаран баккхийчу асхьабех цхьаъ хилла ГӀалиб ибн Ӏабдиллахь. Иштта Тайм олуш долу тайпанера, цул тӀаьхьа Бану Ӏамр олуш долу тайпанера, иштта дуккха а тайпанашкара дуккха а тӀемалой вовшахкхетта Ӏумар волччохь, радияллаху Ӏанху, 4000 тӀемало вовшахкхетта цуьнан. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа ислам дин тӀера бевлла хиллачарна а Ӏумара хӀинца тӀемашкахь дакъа лаца пурба делла. Оцу 4000-х дукхахберш ислам дин тӀера дӀа а бевлла, юха дине баьхкина нах хилла уьш. ХӀинца АллахӀан новкъахь къахьега лаам болуш, шаьш латийна хилла долу и доккха къа дӀадаккха лаам болуш нах хилла уьш дукхахберш. ТӀаккха Мусанна, радияллаху Ӏанху, Ӏумара кечдина долу эскар шена гӀонна хьадаре хьоьжуш волуша, персой эскаршна хиъна бусулба нах хӀинца а шайн лаьттанаш тӀехь буй а, царна догӀуша гӀо дуй а хиъна царна. Шайна ма-моттара тӀом дӀабирзина ца хиллий тӀекхиъна уьш. Цундела Буран олуш йолу персойн паччахьо бусулба нахана дуьхьал тӀом бан керла эскар кечдина цо. Михран олуш верг оцу эскар коьрте хӀоттийна цо. Иштта бусулба нахаца тӀом бан арадаьлла и доккха эскар, 70 000 сов тӀемало юкъехь волуша, шайн цӀийний кхоъ пил долуш. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.